Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora bekkún gom asó. Onora muntu aijja ar uggwá video loi aiccí. Video ibá hás gorí ziyán ekkán foto dekór, foto yíanor mutallek. E foto yían, post yían nelaiyé dé zibá IOM asé, íbar torfóttun, UNHCR ottún no. Te UNHCR loi IOM loi ere asé forók. Ziín bidec loi asé, aró oinno oinno service ókkol asé IOM ottún. Te onoráre modot goríbo dé, loi zai dibo dé, foóñsai dibo dé IOM zibá asé íbar torfóttun. Te yían IOM ottu zanai dé, kiyólla hoilé onorá ere buzí faribá. Hoilé sátot e zibá email asé, email ibá óilde uggwá fake email, ibá IOM or email no, yíanoré hoiyé dé. Te onorá híbar mazé honíkka respond no goríba. Mesalot tuáñre íbattún email gorí tuáñr detail ókkol mager ar oinno tiañ foicár hotá ókkol hoódde asé, ínoré onorá ignore gorí diba, honó respond onoráttu diya no foribó. Ínor mazé no dilé kessú no óibo. Te ziín IOM or service ókkol asé, ín IOM e óde óde zeéndilla UNHCR or service ókkol free, ín óde óde bekkún free, ebe onoráttu honíkkoré tiañ diya no foribó, zibá IOM asé íbar mazé. Te IOM e onoráre email goillé, ibáttun goríbo, onorá dekón no zani email ibáttun, ibá loi ere ar ibá loi cúruttu ek dhoilla, yían tulota forók. Ibár mazé asé last ottu Q asé, ibár mazé G asé. Te Q bade @iom.int. Ibár mazé ín nái, @gmail.com, mane ibá uggwá Google or fake account banai diyé scammer ókkole. Te zibá IOM or official email asé, ibá óilde ibá ziín resettlement or service ókkol goré dé asé, ítaralla. Ar zibá ar uggwá email asé IOM ottún, ibá ziín resettlement no goré dé húdun assistant asé, modot goríbo dé asé ende oinno maincóre. E híbattu zodi tuáñre email gora foré hoilé, email ibáttun dibo. Ar zodi tuáñr case ókkol héndilla resettlement or case ókkol IOM or mazé asé hoilé onoráre email dibo dé, email ibáttun, ibáttun no. Te endilla zodi ki onorá email ibáttu kessú onoráre endilla scam goré dé endilla kessú diyé dé óile onorá asé ibár mazé, link ziyán asé, yíanor mazé sibiyoré asé, ítaralla report gorí faribá, yíanoré zanai diyé dé. Te acá gorí onorá buijjó. Hás gorí faille onorá share gorí diba, ze tará endilla processing or mazé asé, ítara endilla scam inottú basibólla. Toi eddúr, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.